Жылға жазылған bir ыр. Тоғыны бастым, чөл бастым, ылдам жүріп. Көп іздедім менүүгө будан күлік. Чырмалышқан алыс кезде туған ұрық. Чындығында чиыр алдым мен удан жұтып. Сөз қаймағын қалпи сүзіп, қылдат құрып, жақыныңа суна білсең ызат сырық. Ағайынды чапсаң болса тұлпар қылып, не бір соның қатташқан туғанчылық. Сұрамжылап бір-біріңді тұрған қызық, анткені бұл Құдай өзі сызған сызық. Арабызда емне бар сырдан ұлық, сыр шығарбай сөйлешу бұл туғанчылық. Турумтайдай қыздарыбыз буйтай өчіп, тұрмыш жолға аттанса турдан шығып, қыз дегенде тыз десе ичің сыздай, туз сепкендей ачысса бұл туғанчылық. Көк жыныға тұп-тұнық судан құйып, ақнан берсең бышырып, қырман қылып, жақыныңа жанашсаң бұл құрбанчылық, жандай бассаң жарашқан бұл туғанчылық. А теперь заключительная часть моего художественного и литературного произведения. Ну, вернее, эпилог. Или П.С. Постскриптум, послесловие. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, братья и сестры. Пользуясь случаем, позвольте мне выразить тему и продолжать на русском языке. Я вот эти стихи сочинил и написал буквально неделю назад и хотел поделиться с вами. И надеюсь, что вот эти мои стихи станет искрой большой надежды примирения и большого мирного соглашения. Потому что в этой жизни что только не бывает. И бывает, брат братом ссорятся, и бывает, между собой сыновья хорошего отца конфликтуют. Ну, конечно, не дай Аллах такого. Я никому не желаю этого. Но хотя я знаю, что вот эти мои стихи для кого-то ничего не стоят. А разве наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в своем хадисе не зря же говорит, что Всевышний Аллах Табарака ва Тааля сказал, что я сотворил родственную связь, я разорву связь с тем, кто разорвет связь с родными. А еще один сахаба Абу Аиб аль-Ансари, да будет доволен им Аллах, и передает, что однажды один человек пришел к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассаляму, и спросил: расскажи мне, я Расуллах говорит, о деяниях, которые меня приведут меня в рай. На этот пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, ответил: поклоняйся Аллаху, не предавай ему сотоварища, совершай намаз и выплачивай закат, и укрепляй, говорит, родственную связь. Поэтому, товарищи, граждане, братья и сестры, не теряйте своих и не заблуждайтесь от своих. Ищите друг друга, что бы ни было, и ждите друг друга, несмотря ни на что. Спасибо.